Praise the Lord. Kerea meda tucake vata. Vakarau tiko na noda qaravi Kalou ena yakavi ni siga edai. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Soli tu vei keda na veivakaukauwataki. Rawa ni da yaco rawa mai kina ena yakavi nikua. Nikua sa ka qimaqima tiko ni Siga Tabu ni vula oqo, vula o Me. Vakacavari tale ga eke na nodatou ulutaga ni vula oqo, na God's Pattern for Success. Na Lako Yani wase 3, tikina e 3, e tukuna vaqo na iVola Tabu, a sa kaya ko Mosese, au na lako vakatikitiki mada meu dikeva na ka e rairai duatani oqo, se cava beka sa sega ni kama yavu kina na kau. Ena Lako Yani 17:6, e vaqo na kena rorogo: Raica kau na laki tu e matamu mai kea, ena dela ni uluvatu mai Orepi, ia ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. A sa cakacaka vaka kina ko Mosese ena matadra na qase ni Isireli. Praise the Lord. Turaga, keimami tacake vei kemuni ena yakavi ni siga nikua, ena yalo e vakarokoroko kei na yalo e ganita na nomuni loloma. Keimami vakatusa na neimami bula malumalumu. Keimami vakatusa na neimami taki veiyaga. Vuqa na gauna keimami dau tacaqe rawarawa. Vuqa na gauna keimami dau sisisi rawarawa. Ia na yakavi ni siga edai keimami lako vata mai vakaisoqosoqo lotu me keimami mai qaravi kemuni. Keimami vakavinavinaka ni ko ni vakaduria na yaloi keimami me keimami tu cake e matamuni savasava, me keimami laveta na yacamuni, me keimami lagasere vakadomoilevu ena neimami gadrevi kemuni vakavoleka ki na neimami bula. Vinaka vakalevu sara Turaga na tikina ua vinaka oqo. Keimami qai masu ka vakatabuya na soqoni oqo me nomuni duadua ga, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Vinaka, sureti iratou sara na worship team me ratou Meda mai meke i vua na noda Kalou. Meda mai meke ka vakamudu o vua. Io na meke, au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena dei tu ga. Meke io. Meda mai meke i vua na noda Kalou. Meda mai meke ka vakamudu o vua. Io na meke, au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena dei. Meda mai sere, io. Meda mai sere i vua na noda Kalou. Meda mai sere. Meda mai sere ka vakamudu o vua. Io na sere. Io na sere, au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena dei tu ga. Sere, sere, io. Meda mai sere i vua na noda Kalou. Meda mai sere ka vakamudu o vua. Io na sere, au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena dei tu ga. Kaila, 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 kaila. Meda mai kaila. Hallelujah. I vua na noda Kalou. Meda mai kaila ka vakamudu o vua. Io na kaila, au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena dei tu ga. Kaila, kaila, yeah. vua na noda Kalou. Eda mai lade. Eda mai lade. Ka vakamudu o vua. Io na lade. Io na lade. Au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga. Na nomu ni loloma ena dei tu ga. Meda mai sere, yeah. Meda mai sere. Ki vua na noda Kalou. Meda mai sere. Ka vakamudu o vua. Io na sere. Io na sere. Au na laveti koya tu ga. Vinaka Turaga, na nomu ni loloma ena dei tu ga. Sere na vakamudu o. Sere na vakamudu o. Sere ki vua. Io, io, sere. Sere na vakamudu o. Sere ki vua. Cecere. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Eda sere ki vua. Cecere. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Eda sere ki vua. Kaila, io. Kaila, eda vakamudu o. Kaila ki vua. Kaila, eda vakamudu o. Kaila ki vua. Cecere, cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Eda sere. Cecere. Kena joji, cecere. Haleluya. Mo ni rokovi. Haleluya. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Eda sere. vinaka. E sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Sa rauti au. Sa rauti au nomuni loloma. Io, Jisu. E sega, e sega na ka, e sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Sa rauti au. Sa rauti au. Hallelujah. Nomuni loloma. E sega na ka. E sega. E sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Praise the Lord. Rauti au. Praise the Lord. Rauti au na nomuni. Rauti au. Nomuni loloma. Nomuni loloma, Jisu. Io, e rauti au. Rauti au. Nomuni loloma, Jisu. Sa rauti au. Sa rauti au. Nomuni loloma e vuamare ki vei au. Io, rauti au. Ko i kemuni Turaga. Rauti au. Rauti au. Nomuni loloma, Jisu. Rauti au. Rauti au. Nomuni loloma, Jisu. Ia. Yalodina, io. Ni yalodina. Ni yalodina. Io. Ko ni yalodina. I Jisu. Ni yalodina tu ga ki vei au. Aleluya, aleluya, aleluya. Keimami tacake vei kemuni na Kalou. Ena yalo, keimami nanamaki vei kemuni. Ena nomuni yalodina vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami lako mai, me keimami mai soro vei kemuni. Keimami gadreva na nomuni veituliraki, nomuni veisiviraki ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na neimami lako vata mai vakaisoqosoqo lotu. Me keimami laveti kemuni ena yakavi ni siga edai. Ni keimami nanamaki tiko ena dua na gauna vinaka sa tu e matai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na bogi ni siga nikua, keimami nanumi ira era sega ni yaco rawa mai ena vuku ni cakacaka. Ka vakatalega kina era vauci tu ena vau ni mate. Keimami sa masu na Kalou ni ko ni na tara na nodra bula ena bogi ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami sa tusanaka ni keimami tamata lecaika. Keimami vakavinavinaka ni keimami laveti kemuni tiko ga ena bogi ni siga nikua. Keimami vakavinavinaka ni na bogi ni siga nikua na bogi talei me keimami qaravi kemuni. Keimami sa tarova kina ka tarova ka tagutuva na veinaki ca tamata, naki ca ni tevoro ena neimami bula. Ena loma ni soqosoqo lotu oqo, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Keimami masu ena vakavinavinaka me vakarokorokotaki ga na yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Vinaka vakalevu, ni taura tale mada nomuni dabedabe ena yakavi ni siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni yaco rawa mai. Sa ka talei na qaravi Jisu. Sa kamikamica na qaravi Jisu. Emeni. Emeni. Keimami vakasarasara tiko mai, au a tu mai vale, au sarava tiko na live stream na mataka nikua. Sa ka talei na qaravi Kalou. Emeni. Au taura dua na gauna oqo meu vakabula vei kemuni ena vukuna na italatala qase, kei rau na nodatou italatala, tou na nodatou italatala, kei na lewe ni board, sa ni kidavaki kece sara tiko na lewe ni soqosoqo lotu mai na veiyasana taucoko, na Vualiku, na Tokalau, na Ceva, kei na Vaira, kei na Lomadonu, kei Okaladi ena bogi ni siga edai. Eda sa vakavinavinaka ni da yaco rawa mai me da qai qaravi koya. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na worship team kei na nodratou lagasere tiko ena yakavi nikua. Da mai duavata tiko ena domo ni sere me da laveta kina na noda Kalou. Emeni. Rairai totoka na siga ni kau vei au. Au vakavinavinakataka na Kalou ena bogi ni siga nikua. Au sa vakanananu tiko na cava meu lai tukuna i cake ya. Sa qai yaco mai vei au dua na vakasama ena vukudra na lewe ni soqosoqo lotu, vukudra na italatala qase. Au taura kina me dua na noqu vosa ni vakavinavinaka vei kemudou na vakacabori ena yakavi, ena mataka ni siga edai. Sa tu na vakanuinui ni soqosoqo lotu ni ko ni na vakayacora vinaka na nomuni itavi ena 2025 kei na 2026. Vei kemudou na italatala, sa tu na vakanuinui me keimami na rogoca na vosa ni Kalou. Sa tu tale ga na vakanuinui vei kemuni na liu ni vei departments ni na vakayacora vinaka na nomuni itavi me laveti kina na Kalou, me rogo levu kina na nodatou soqosoqo lotu na Fountain of Praise New Zealand. Emeni. Da vakasausautaka mada na Kalou, da vakasausautaki ira era vakacabori ena mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Au taura dua na gauna oqo, au na sureti iratou tale kina na worship team, ni vosoti au. Mo ni tu cake mada. Da lululu wavoki. Da kidavaki iratou na nodatou lewe ni timi tu vakacabori ena siga nikua. Ena vakasauri na nona televi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa sauri na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona loma. Io. Ena vakasauri. Na lomalagi ni talevi au. Vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai. Io. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona loma. Io, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Ena vakasauri. Vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri, yeah, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai. Jisu. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona Hallelujah. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Kena Jioti, vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Isa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa, ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vinaka vakalevu. Toro tale na nomu dabedabe ena yakavi ni siga edai. Na taumada vei keda na da soli, qai kerei iratou na media me ratou na qai vakaraitaka mada na tuvatuva ni macawa mai qo. Oti ya, e dua tiko na item, nodratou na youth. Oti ya, kevaka qai soli tiko ke vo na gauna, qai soli tiko na gauna meda tukuni yalo kina, bera ni da qai kaciva na noda dauvunau ena yakavi ni siga edai. Kerei rau mada na cauravou na taga ni soli. Kau cake tiko mai na taga ni soli, ka vuki oti keda ki na karua ni Korinica 9:6. Vaqo na kena rorogo: Ia oqo, o koya sa kaburaka vakalailai, ena tamusuka tale ga vakalailai. Ia ko koya sa kaburaka vakalevu, ena tamusuka tale ga vakalevu. Na tikina e 7, me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ni voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau, sa vinakata na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou ni lesoni vinaka oqo. Ia sa tiko ga na noda gagadre vakaisoqosoqo lotu meda gugumatua ena noda soli ka vua na Kalou me yaga ki na cakacaka ni noda lotu, me rawa ni tubu cake kina na noda isoqosoqo lotu. Praise the Lord. Turaga, keimami tacake vei kemuni ena yakavi ni siga edai. Ena yalo e vakarokoroko, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ena vuku ni neimami soli ka. Ni yalovinaka na Kalou ni vakasolia, ni dolava na yalo i keimami me keimami soli ka sara vakalevu vei kemuni me yaga ki na nomuni cakacaka. Keimami qai masu ena vakavinavinaka, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Kerea meda tucake vata, meda laga tale mada na korosi. Vakayagataki au, io. Vakayagataki au, Turaga, kua sara ni laivi au. Ke tu dina noqu itavi vei kemuni, vei kemuni. Oh, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Na vale, tou mada na vakasausau levu vei iratou na nodatou youth na yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Na vale youth. Au vakabauta ni dua tale na sere vinaka ni dau laga na macawa mai qo. Me tekivu kina na ka ni vula o June. Praise the Lord, eh? Dua e bolebole tiko na yalona, yakavi ni siga nikua. Amen. Praise the Lord. Au na vakayavutaka noqu tukuni yalo mai na sere i Solomone, na luve i Tevita na tui, ena kena wase e 3, ena tikina e 3. Oqo na ivunau ni talatala Pritam Singh. Na yalododonu kei na dina, ka mo vakataube mada kina. A ra lagasere tiko na luveda. A tarai au sara vakalevu, au sega ni macala vei iko. Au tiki ni Vola Tabu qo au vakananuma tiko mai na macawa qo. Macawa sa oti na nona vunau kei na talatala qase mai Viti. Na yalododonu kei na dina mo vakataube kina. E sa dua na vosa levu, au na vakalekalekataka noqu tukuni yalo. So na gauna au dau tarogi au, au sa dina tiko beka? So na gauna au dau tarogi au, au sa vakayacora dina tiko? Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou me yaco sara toka ga me daidai. Au kila niu sa bulia cake tiko e dua na ulunivanua se dua na bukebuke, me vaka na vosa vakaviti ya, e dravusani ga na bukebuke e cere. Era dau, kau tei uvi na qase, era dau vakamaniotaka ena dravusa, qai ra dau bulia cake me levu. Ia au vakavinavinaka, au bolea e dua na bula e daidai. Maroroya na dina tiko qori. Sa vovoleka sara tiko ni mo ivakacavukataka se o biuta, au sega ni kila o vosa tiko vei cei. E uqe ga na yaloqu meu tu cake, lako vata na sere e laga ena yakavi nikua. Niu vakavanua nanuma lesu na noqu iqaiqai. Cabe siro, sa kila ga na Kalou. Au vakavinavinaka ena yakavi nikua. Niu rawa niu vakavulica tiko ga meu vakataube tiko kina. So na gauna nanuma niu sa lialia me ra na vakawai au niu sa vakataube tiko ga kina. Ia daidai au yalayala tale meu na vakataube tiko ga kina. Au rokova na Kalou na nona veivuke, nona veivakasaututaki ki na bula, ki na matavuvale me yacova tale tiko mai ena yakavi nikua. Au rokova na Kalou. Au vakila na Kalou e maliwai keda tiko ena yakavi edaidai. Vakavo toka ke o dolava toka na yalomu, e. Ia au na sega ni guilecava meu na vakalesuya vua na vakarokoroko, na vakaturaga me nona duadua ena yakavi edai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Brother Rosi. Dua tale. Praise the Lord. Au via vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi edai. Oti qo na nodra qaqa ni sere, ke dredre na sala, meu yalodina tu ga. Keitou gole sobu na worship team i Napier. Vu ni noqu kanaka qo, ni dua na nodratou worship leader, na marama ni Wainibuka. Eratou, o koya, eratou lotu Jehovah's Witness vakavuvale. Au bolei ira kina na youth na yakavi edai, ni na nodratou, na luve italatala, o ratou na luve italatala Livai, eratou cauravou kece. Sa qai ratou dreti koya mai na cauravou ni vale ni marama ni Wainibuka. Me mai nodratou itokani, ratou dau sureti koya sara tiko mai vale ni lotu. Sa mai qiri dramu sara tu o koya vei ratou. Ia ratou na vuvale, ratou lotu tiko ga vaka Jehovah's Witness. Lakolako tiko na gauna na marama na tinadratou, sa oti na neitou vakatavuvuli. Sa qai keirau lai veitalanoa. Sa lako tiko ga na wai ni matana ni vakavinavinakataka koya ni lai vakadeitaki ga vei koya na neitou qai yani ni sa donu na digidigi e vakayacora. E tiko ga na nodratou worship leader e corrections officer. Sa qai ratou dau sega tiko ni dau veilutuki me baleta na nona shift na turaga ni Levuka qo. Na siga sa ratou yaco kece yani kina, sa sega tale ni dua e tu i kea me lagasere. O keyboard player sa lai yalolailai wale baleta ni sega o ratou na kena vo. Io, na marama qo qai siga e digitaka o koya me lako lai lotu. Tukuna o koya, au sa veireki ga vaqo, au sa kaya vei Radini tiko, au sa na tovolea meu sa qai yani, meu sa lai lagasere, laga chorus tu mada ga. Ia nona taura na siga ya, tukuna o koya, vaka ga e dua na ka e biu i yalona. Tukuna o koya, au sa lako tiko i lotu lai Jehovah's Witness, au lako tiko, lako tiko lai lotu o ratou vakaveitamani. Sa lakolako na gauna, o koya sa tarogi koya. Sa sega ni dua na toso i liu. E yaco tiko vei koya. Sa qai vakananumi koya lesu na Kalou. Keitou vakavinavinaka ni vakatara o talatala me keitou lewe vica na bau lako tu me keitou lai matataka na worship team. Sega wale ga ni worship team, e sa kau sara tiko ga na yaca ni nodatou soqosoqo lotu. Sa qai vakananumi koya lesu na Kalou. Na gauna dau se gone yalewa tu kina, ratou vakatikotiko e Wainibuku na ikaciwa. Ena nona dau muri voli tu na so na fellowship ni lotu tagitagi. Sa qai kaya o koya vei nodratou ta dua na siga, sa qai kaya, au sa kerekere mada, au sa lai lotu mada vei iratou na Hawke's Bay Christian Fellowship. Nona qai sara tiko ga qo, sa qai vata tiko ni sa yavalati tiko na yalona mai vua na Kalou. Taura ga o koya na mic, sa lagasere tiko, lagasere, sa lagasere. Keitou sa veivakavulici tiko na siga ya. Na kaviri sa tukuna tiko e loni ni iko sega ni rawa ni o solia e dua na ka e sega ni tiko vei iko. Ni sa teivaki ga vei iko na passion ni o mo vakayagataki na cakacaka ni Kalou. Na Kalou na qai vakuria vei iko na kila. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na yakavi ni siga edaidai ni lai veivakayagataki. Era sa vakabulai tu, era vinakata wale ga e dua na veivakatatataki cake, me vakadeitaki ga kina na veikacivi sa tiko vei ira. Kaya tiko o Paula vei ira na mai Korinica, na kena imatai ni Korinica wase 10, tikina e 31, ia o koya oqo, se dau gunu, se dau kana, se cava ga dau kitaka, dau kitaka me vakarokorokotaki duadua ga kina na Kalou. Vakalesui tiko vei koya na lagilagi, na rokovi, na dokai. Emeni. Kere mic. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ni loloma ga ni Kalou ni Kalou tu kina meu lai wasea na vosa ni Kalou, e. Au vakavinavinakataka na kaukaua solia na Kalou kei na nona loloma. Au vakavinavinakataka na noqu rawa ni lako tiko ena street meu rawa ni wasea tu kina na vosa ni Kalou, e. Au sega ni tukutukuni au kina, au tukuna kina na loloma ni Kalou. Ke sega na loloma ni Kalou, o cei via lako tu na vanua vaya? Baleta ni matai, eda na vakalialiai. Ena ikarua, era na railevutaki keda. Ena ikatolu, era na vosacataki keda. Au vakavinavinakataka na Kalou, au sega ni maduataka, au sega ni kauwaitaka. Baleta niu lomana na Kalou, au cakava tiko kina vua na Kalou ena veigauna kece ga. Au lako tiko na street, na city, meu tukuna tiko na vosa ni Kalou. Au kaya vei tale ga ni cati au se, au sa na tukuna tiko ga na vosa ni Kalou, tukuna tiko e lomaqu. Au vakavinavinaka na macawa tale ga, au wasea tale tiko, au vakavinavinakataki ira na Jehovah Witness. Io, e dua tale ga na marama Jehovah Witness, au lai wasea tiko kina na dina. Au vakavinavinaka, e vaka e ka vou vei au ni dabe me vakarorogo na marama oqo. E vakarogoca tiko noqu tukuna tiko baleti Jisu. Dua na yaca kaukauwa na yaca i Jisu. Kila e vakatu, e vesuka na kaukauwa tu. Vakarorogo tiko o koya, vakavinavinakataka na Kalou. Ni yacova sara ga na gauna sa tukuna o koya, au sa rawa ni kerekere meu sa lako vata, meu veisau vata e dua na marama, me lai dabe na marama ya, me sa yaco tu ko koya e dua. Au sa vakavinavinakataka niu sa rawa ni wasea na dina oqo vua. Amen. Na siga Vakarauwai au tukuna tu vei talatala, daru lako vata tu mada na city. Baleta keirau via lako tiko na lai sikovi apo. O talatala koya sega ni dau cegu na lai raici apo. A tukuna o koya, daru vodo na train, daru vodo ga na train, daru lako. Keirau lako gona i kea, sega ni tiko mai o apo. Kila o apo sa bula vinaka, baleta ko sa via lako yaki. Keirau sa sega ni toboki koya tale na vanua e lako kina. Ia keirau sa mani lesu tale mai. Io, talatala e dau kaya me dua ga na siga meu na raici koya kina. Au vakavinavinakataka. A koya, au tukuna tiko vei talatala ni dua tiko na ka e vinakata tiko na Kalou vua na tamata qo. Au vakavinavinakataka ni sega ni dau gole vakaveitalia na yalo i talatala e dua na turaga, e. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou, au tukuna vua, raica, muri tiko mai. Au sa na liu tiko meu lai solia na tracts. Raica tiko mai, au qai tukuna vei au na cava na outcome o na raica tiko. Lako tiko mai vakamalua, au sa na lako sara tiko. Au dau lako, au ko na dau vaka me dau tawa na noqu icegu, noqu icegu, noqu icegu leqa ni dau taubale. Au tukuna, au sa raici iko tale, sega, sa ko sa toto. Au sa lako sara ga, au sa veigole vaqo, vaqo, solia na tracts, au solia vei ira e services. Know Jesus, Jesus loves you. He died on the cross for your sins. He is the only God that died and rose again on the third day. Don't forget that He still loves you. Thank you, thank you, ma'am. E so ra tukuna mai. Vakavinavinaka sa toka, you've been. Sa dua na ka na boldness e solia na Kalou vei iko mo rawa ni. Au vakavinavinakataka na Kalou, ia na kakua ni Yalo Tabu. Na ka da kacivi kina, eda sega ni kacivi wale ga o keda, eda kacivi keda, vakasinaiti keda na Yalo ni Kalou meda kauta kina na itukutuku vinaka. Kakua ni maduataka na itukutuku vinaka. Oti keirau sa yaco sara na taimi kaya, au sa lai tukuna vua na cava na outcome iko raica na noqu lako tiko mai. Tukuna, noqu lako tiko mai au raica ira na gonevuli, ira na university student, e. Era dredrevaki iko. Au kaya, io. Na ka sara ga qori, baleta au sega ni dau rai lesu tale. Au raica ga ni ra veidredrevaki. Au solia vei rau, tukuna vua. Au gole sara. So tale na vanua ya era matalevutaki au. So na vanua ya era vei au. Au vakavinavinakataka na loloma ni Kalou. Levu tale na ka e tukuna o koya vei au. Au vakavinavinakataka, au kila ga ni bositaka tiko ga na Yalo ni Kalou. Na Yalo ni Kalou e solia vei iko na kaukauwa mo tukuni Jisu. Ia niu sa mention taki Jisu, qo na yaca kaukauwa taudua e soli mai lomalagi, ruku i lomalagi. Niu sa cavuta ga na yaca i Jisu, talia sara ga na viavialevu se na. Au sa lai sotava, au sa wasea oti na vosa ni Kalou vua na yalewa, ko na marama ya na Jehovah Witness. Au marautaka na yaloqu ni rawa ni vakarorogo, baleta na ka sara ga au dau masulaka tiko. Ni ra dau duri wale tu ga ra vakaraici au tiko mai, au dau yaloyalo yani, ra yaloyalo mai. Ko na siga ya, au wasei vinaka sara ga. Au sa lako mai na marau, mamarau tiko mai, au sotavi na sara ni lalawa gone. Na gone vuli. Au solia sara. Noqu solia ga vua na turaga qo, sa lako vata mai na nona vosavosa ca vei au. Au kaya, doesn't matter. Jesus still loves you. You know, love is more powerful than hatred. Au vakavinavinaka, niu sa cakava oti na ka e vakacegu na yaloqu. Au vakavinavinakataka, au sega ni kataka, au sega ni expect-taka tiko me ra vakatavia mai na daku, sega. Expect-taka tiko na veika vaya me da sotava. Baleta na cava, na iyau ni Kalou na yalo ni tamata, e? E sega ni bibi o na ka era tukuna. E bibi na yalo, na iyau ni Kalou. Ni iyau iko na ilavo. Ni iyau na Kalou na yalo. Au vakavinavinaka, au na cakava tiko ga. Au na cakava tiko ga me vaka ni solia tiko na Kalou vei au na icegu ni bula. Vakalougatataki na Turaga. Praise the Lord. Da vakavinavinaka vua na Kalou na veitukuni yalo kece da rogoca na yakavi ni siga edai. Da vakavinavinaka ni na veivakaukauwataki ni Kalou. Kevaka dua mada ga drau sota vale cakacaka, na nomu dredre kei na nomu smile kei na nomu wasea vua dua na vosa. Good morning, how are you? Sa lako sara tu ga na power ni authority ni Turaga. Ia sa ena tauri koya na qai dreti koya mai me toso voleka mai vei iko me rawa ni drau qai veiwasei kina. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka na veiwasei ni kena lai dewa na nodatou worship team. Da vakavinavinakataka tale ga na imatai ni tukuni yalo boleboletaki tu vei keda na yakavi ni siga edai. Au sureti keda meda tu cake. Dua mada na itavi sere vei iratou na worship team. Bera ni da sureta sara tiko na noda dauvunau na yakavi ni siga nikua. Sa ka talei dina ga, talei sara ni bokoci noqu ca, au sa vaka ena drau me qai soli vei au. O na marau sa ka talei dina ga. Sa ka talei, o, sa ka talei dina ga. Talei sara ga ni bokoci noqu ca. Au sa vaka, au sa vaka ena drau me qai soli vei au. Bula marau, bula marau. Talei, sa ka. Hallelujah. Talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Talei sara ga ni bokoci noqu ca. Au sa vaka ena drau me qai soli vei au. Na bula marau. Sa ka talei dina ga. Kena iotioti, sa ka talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Talei sara ga ni bokoci noqu ca. Au sa vaka ena drau me qai soli vei au. vakaraitaka cake vei kemuni ena yakavi ni siga edai me keimami vakarau rogoca na nomuni vosa. Ni yalovinaka na Kalou, ni vakatavulici keimami me keimami ciqoma na madrai bula mai lomalagi ena bogi ni siga edai, me keimami vaqataki kina, me keimami kune mamau tale ga kina. Keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni vakayagataka na nomuni tamata me na dewadewa tiko ni vosa vei keimami. Keimami sa gadreva na nomuni veivakalougatataki na nona bula kei na nona matavuvale. Ni tulia na nona bula na Kalou me rogo kina na domomuni vei keimami ena yakavi ni siga edai. Keimami qai masu ena vakavinavinaka me vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sureta sara tiko talatala Iliasa. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na youth na sere ya. Sere ya e dau vakatoka tu e dua na iyalayala, dua na covenant ya. Ni da laga tu ke o lagata na sere ya, e kasova ga na wainimata. Baleta e dua na yalayala ni o yalataka tu mo sa na tomana tiko, cakava tiko na cakacaka ni Turaga. Se mani vakacava na kena dredre, na lako curuma o na vosota tiko. Amen. Haleluya. Vakavinavinaka tale tiko ena yakavi nikua vua na Kalou ni rawa ni mai tu cake tale na itutu tabu oqo. Meu matataka tiko se gusuna tiko na Kalou bula ena yakavi ni siga nikua vei kemuni na isoqosoqo lotu kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tale tiko ga vei turaga na italatala qase kei na ivuvui ni talatala ni rau solia tiko na nodrau itutu ni vunau meu mai tu cake kina ena yakavi nikua. Vakarokorokotaka tiko ga na loloma ni Kalou ena vuku ni nona loloma ena noda bula. Eda sa sarava ka raica tiko ga na veika sa veivakarautaki tiko kina. 1940 ra gade dua na ilala gonevuli mai na Wheaton University mai Amerika me ra gole i England me ra lai sarasara, va field trip. Li tiko ira toka o Professor Edwin Hall, dua na professor kilai levu mai Amerika. Ka ra gole yani me ra lai sarasara, ra bau lai sarasara tale ga ena Epworth House, nona vale na turaga na italatala na founder ni lotu Wesele i vuravura, Reverend John Wesley. Rau cucuru yani lai sarasara, sarasara e loma ni vale. Ka ra bau lai curuma tale ga na nona rumu ni moce me ra lai sarasara kina. Ni ra curu yani e loma ni rumu ni moce, ena yasa ni nona idavodavo na turaga na italatala, era raica kina na maka ni durudra ena yasa ni loga. Sa ena levu ni nona dau tekiduru, sa vakamawe ena dela ni kapeti ka sa lai kania sobu na dela ni kapeti ya. Na mawe ni duru, na nona dau tekiduru ena veisiga me masu. Me masu. Na levu ni nona masu. Kilai levu na turaga na italatala John Wesley ena vosa a cavuta, "The best of all is God is with us." Sa ka talei duadua ni tiko vata kei keda na Kalou. Ya na ka talei duadua vua ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Ra sarasara tiko, sa oti na sarasara, sa ra lesu tale me ra sa lai vodo nodra basi. Qai laurai ni dua na gonevuli e yali. Eratou mani lesu tale na vica eratou lai vakaraici koya. Eratou sa curu ena loma ni vale. Sega ni tiko kina, eratou mani rai sara na loma ni rumu ni moce ni na italatala. Ratou rai ni loma, ratou raica dua na cauravou ni tekiduru toka ena vanua vata ga tekiduru kina na italatala. Ka ratou rogoca na nona qaqa ni masu ni vakatoka oqo, "Do it again, Lord. Do it again." Ni cakava tale mada na Kalou. Ni vakaduataka tale mada. Haleluya. Loma ni vica na yabaki e muri, na ikarua ni revival levu i vuravura, tu cake na italatala vata ga oqo, Reverend Billy Graham. Sega tale ni dua na italatala me tautauvata kei koya ena karua ni revival mai vakayacora. Se vakayacora ga mai o talatala John Wesley, ke mai vakayacora tale o koya. Ena dela ni tekiduru ga ya, ena dela ni masu ga ya, sa raica oti tu na Kalou. Amen. Sa raica oti tu ka rogoca tu na nona qaqa ni masu ya. Sa digitaki koya tale ga, e dua na gauna iko na tucake. Emeni. Cava eda masulaka tiko ena loma ni 21 na siga oqo? Eda tekiduru tiko ena veisiga. Noda masulaka tiko na veika baleta noda ilakolako, noda vuvale, noda isoqosoqo lotu, na ka eda sasagataka tiko. Sa raica oti tiko na Kalou oqori. Emeni. Sa raica oti tiko na Kalou oqori na veika o gagadre tiko kina ena loma ni lakolako. Sa mai cava tiko nikua na ulutaga da qarava tiko mai? Cava noda ulutaga? God's pattern for success. Emeni. Na ituvatuva ni Kalou mo vinaka, se na ituvatuva ni Kalou mo vuavuai, se na ituvatuva ni Kalou mo kalougata. Se mani vakacava na kena ivosavosa o na vakadewataka kina na ulutaga oqo, e sega ni veisautaka na kena ibalebale. Ena dua tiko ga na kena ibalebale. Ena vinakata ga na Kalou mo na vuavuai se mo na kalougata. E ga na ka e vinakata na Kalou vei keda. Na kena nomu tiko nikua. Eda lako tiko mai, eda mai qarava na Kalou ni da vinakata tiko na veivakalougatataki ni Kalou kei na vanua eda nanamaki tiko kina ena loma ni lakolako. Eda biubiu mai Viti ena veiyabaki sa oti kei na veiyabaki sa da mai tiko kina i Niusiladi. Eda dau qarava vakavinaka tu na Kalou mai Viti. Ka qai kauti keda mai na Kalou ina vanua sa da mai tiko kina oqo, ka sa mai vakalougatataki keda. Rawa ni da vola beka vakaivola na kena itukutuku. Mai Viti, noda yaco mai ke ka sa da mai cega tale e dua na kena drau ni pepa vou se kena dua na chapter vou ni noda sa mai qarava na Kalou. Duidui na kena, na gaunisala eda muria mai. E duidui tale ga na vakarau ni vakabauta eda lakova mai. Eda lotu beka, lotu mai Viti vavinaka, se da sega beka ni lotu vavinaka, eda sa yaco mai ke, sa da mai qarava na Kalou, sa mai tiko nikua, o sa mai qarava tiko na Kalou. Dua tu cake tu ni qo. Ke mai qarava vinaka sara ga na Kalou i ke. Emeni. A sa ituvatuva tu mai na Kalou ya. Au wasea tiko vei talatala Alex na vakasigalevu tiko ni mosi. Emeni. Dua e gunugunu yaqona vinaka sara tu ga. Qai kacivi mai me lotu. Koya a vosa tiko ni qo. Ia sa ituvatuva tu ni Kalou ya. Kalou duadua ga e rawa ni cakava ya. Emeni. Aleluya. Na Kalou duadua ga e rawa ni cakava ya. Sega ni rawa ni da rawata ena noda kaukauwa vakatamata. Emeni. Sega sara ga ni dua na ka lailai eda rawa ni rawata kina. Kevaka eda via boletaka tiko na noda kaukauwa vakatamata. Baleta na Kalou sa digitaki keda oti tu. Emeni. Jeremaia, raica mada na Jeremaia. Junior. 29. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Emeni. E vosa tiko o Jeremaia vei ira na Isireli e dua na gauna ka sa tekivu me ra malele vakalevu kina na Isireli ena vakabauta na parofisai vakailasu. Sa qai vakananumi ira tiko o Jeremaia ka kaya tiko vei ira ni o ira era se tiko ga ena nona vakanananu na Kalou. Baleta na Kalou e vinakata vei ira me ra vinaka, sega ni ra ca. Emeni. Kau via kauta mai na vakasama ya vei keda ena yakavi ni siga nikua, me vakananumi keda tale tiko. Veiwekani, loma ni soqosoqo lotu i Mount Rosecrans ena yakavi nikua. O iko se tiko ga ena loma ni nona vakanananu na Kalou. Sega ni biuti iko na Kalou ena dua na gauna. Haleluya. Sega ni se biuti iko na Kalou ena dua na gauna. Ke o vakarorogo tiko mai na live stream ena yakavi ni siga nikua, na Kalou e kila tiko na nomu veimataka. Kila tiko na nomu veimataka. Ka vinakata o koya mo lesu tale mai vua. Haleluya. Haleluya. Same 16:2. Au sa kaya vei Jiova, ko i kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Vosa tiko o Tevita. Emeni. Na levu ni veika e rawata, na levu ni veika e taukena, Na kaukauwa e tu vua. E tusanaka tiko o Tevita. Na noqu vinaka sa tu ga vei kemuni. E sega ni dua na ka e tu vua. Amen. So vei keda qai levu ga na ka lailai sa da lako, sa da vakateretera sara tu ga. Amen. Sa da vakateretera vakautu, sa nomu sa tu kece vei keda na ka. Amen. E dua oqo, e tu mada ga vua na ka, se vakatusa tiko ga o koya na Kalou. Amen. Sa bini tu mada ga vua na ka. E vakatamata cakacaka. Tu e vale ni tui. E qaravi. Se tusanaka tiko ga o koya. Na noqu vinaka e tu ga vei Jisu. E kila o koya, sega ni dua na ka e taukena, sega ni dua na ka e nona, sega ni dua na kaukauwa e tu vua. E tiko ga vua na Kalou. Haleluya. Sa da toso tiko vakaisoqosoqo lotu. Emeni. Sa dua na gauna au sa vakavinavinakataka tiko na Kalou. Marautaka tiko na Kalou. Niu raica tiko na duavata kei na yalovata ena nomu isoqosoqo lotu. Ya na qaqa ni noda masu. Emeni. Na noda qaqa ni masu ya. Meda duavata, meda cakacaka vata ena loma ni lakolako. Kauta mai dua na ibinibini baluni, dua na qasenivuli. Solia sara vei ira na gone, qai tukuna o koya, ni uvuca na baluni, ni dui vola kina na yacamuni. Sa na vola oti, sa qai viritaka kece na binibini baluni qo na hallway. Sa qai tukuna o koya, solia vei kemuni e 5 na miniti ni lai vaqara na baluni ko ni vola tiko kina na yacamuni. Ra vivitau na gone, ra veisugusugu me ra vaqara. Oti na 5 na miniti, le vica ga era kauta lesu mai na baluni ka vola tiko kina na yacadra. Sa qai tukuna o koya, ni biuta tale na baluni. Ni qai lai taura mai na baluni, dua ga na baluni tiko ya. Ni qai kauta na baluni ya, ni lai solia vei koya, volai tiko kina na yacana. E sega ni dede na nodra cakava ya, sa ra dui taura kece tale na gone na nodra dui baluni. Na vakasama ga tiko ya, e levu na gauna eda sa vakakusakusa ena loma ni noda ilakolako oqo, ka sa da na dui nanumi keda ga. Emeni. Kena vosa, sa da vakakusakusa. Ke sa rawa ni dua na gauna mo vakayagataka beka na vosavosa oqo, me da sa vakakusakusa vakamalua. Emeni. Niu cavuta na vosa ya, vakakusakusa vakamalua, kena ibalebale ya, ena taucoko tiko na veika eda na cakava, ka da toso vata tiko ni da veirairaici tale tiko ga. Raica e dua na wekamu o leqa tiko, tuberi koya mai. Raici koya malumalumu, tarai koya cake. Ka da toso vata tiko ena loma ni lakolako oqo, ka sega ni da na vakakusakusa taudua tiko ga, eda na vakakusakusa vakamalua, ka da veitauriliga ena loma ni lakolako eda lako tiko kina oqo. Emeni. Haleluya. Haleluya. Ka totoka na toso. Eda sa rawata tiko ga ya baleta ga na Kalou eda qarava tiko. Sega ni da rawata ena noda kaukauwa. Sega ni neitou kaukauwa na italatala, se na matabose ni tuirara. Nona kaukauwa duadua ga na Kalou. Ena vakarautaka tiko o koya na veika vinaka me baleti keda. Haleluya. Ia sa na vakatau vakalevu na noda toso voleka tiko vua na Kalou. Emeni. Noda toso voleka tiko ga vua na Kalou ena veisiga ni noda bula kei na noda ilakolako. Tarogi tamana e dua na gone, "Tamaqu, vakacava na levu ni Kalou?" Vuka tiko dua na waqavuka e maliwa lala. A qai raica ko tamana sa qai dusia na waqavuka. Sa raica? Vuka sara tiko e maliwa lala i cake. Vaya na kena levu. Sa qai cavuta na gone qo, "Sa dua na Kalou lailai." Raica na kena yawa. Siga tarava sa qai kauti koya tamana ina rara ni waqavuka. Gauna sa lako ni kina na waqavuka sa qai tukuna vaqori, "Rai ni Kalou e vaqori." Sa qai raica koya na gone, sa qai raica na levu ni waqavuka vata ga raica na noa, sa qai raica nikua ni sa tu e matana na kena levu. It's a big God. He's a big God. Kalou levu. Amen. Sa qai tukuna o tamana vei na luvena, "Ena vakatau na levu ni Kalou ena nomu voleka tiko ya." Amen. Ke o na waki koya mai, ena lailai vei iko na rairai ni Kalou. Ke o na volekati koya tiko ena veigauna, ena raica kina na Kalou levu oqo kei na ka e rawa ni cakava. Emeni. Fountain of Praise i Mount Roskill. E dua na gauna me da sa toso voleka kina na gauna Kalou, vua na Kalou sa kena gauna sara tiko ga. Da volekati koya tiko. Baleta sa da volekata tiko na ivakataotioti ni gauna eda sa lako tiko kina. Emeni. Ena noda ilakolako, ena veika eda lako curuma, da volekata tiko na Kalou. Da masuta tiko na Kalou, da volekata tale tiko ga. Emeni. Ia kakua ni guilecava ni tiko tale ga na itatao ena loma ni lakolako. Na vinaka ni tosotoso kei na rairai vinaka ni veilomani ena saga tale tiko ga na cakacaka ni butobuto ena veigauna. Meda na kakua ni guilecava. Ena basika tale tiko ga na veidraki ni ulu kiritoni, ena unu ni bula. Ena takosova tiko na veiuciwai, na veiqakilo ena loma ni lakolako. Eda vakanamata tiko vua na Kalou. Keirau wasei tiko i Pastor Alex na suka na neitou connect group na Tusiti. Keirau veitalanoataka tiko na bula nei Jope. Ena veika e lako curuma ena vuku ni tauvimate levu a oci koya. Aleluya. Ni da raica na nona bula ena veivakatovolei e vakaduri vua, sa sega ni da vakabauta rawa. 37 na wase ni vola nei Jope e galu tu o lomalagi. E lako curuma duadua tu o Jope na veivakatovolei, na vidikoso, na vosataki, na kaseti. E lako curuma duadua tu o Jope. E sega vakadua ni dua na gauna me dalagataka kina o koya me cakitaka na Kalou. E vosota tu o koya na veika kece ya. Baleta ni dei vakavinaka tu na nona vakabauta. Ni kila tiko o koya ni tiko na nona inuinui bulabula. Emeni. Fountain of Praise ena siga nikua. Se mani vakacava na veika ena takoso tiko mai na loma ni lakolako oqo, vakasamataka ga na bula nei Jope. Emeni. Au tukuna vei talatala Sope, au na turaga oqo e veigauna kece ga au lako curuma kina na veika ena loma ni bula ni lakolako oqo, au dau tovolea ga meu wilika na ivola nei Jope. E veivakaukauwataki. E bolei kina na noda bula ena loma ni lakolako eda lako tiko kina oqo. Emeni. Sega ni rawarawa ena so na gauna. E vakatovolei kina na nomu bula ni vakabauta. Ia o yalo vakacegu tiko ni o kila tiko ni se tiko na nomu inuinui bulabula. He knows that my Redeemer lives. Hallelujah. Amen. Sa nona ivakaukauwa tiko o koya ena veigauna taucoko sara. Se mani vakacava na veika e lako curuma o koya ena loma ni lakolako. Ulu kiritoni ni bula, uneune, se mani cagilaba sara. Ei, na Kalou o qarava tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa nona ituvatuva tu mai ya. Nomu ilakolako mai Viti, nomu sa mai tiko i ke, sa ituvatuva tu ni Kalou ya, mo na vakalougatataki. Sa na mai vuli vinaka na gone, sa na cakacaka, tiko na vale vinaka, o draivataka na motoka vinaka. Kua ni guilecava ya na sa ituvatuva tiko mai ni Kalou ya. Mo mai kalougata, mo mai vuavuai, mo mai vinaka, mo mai taukena e dua na bula e vinaka sara. Emeni. Au via tinia ga na vakasama oqo, au na kauta ga mai vakalekaleka vei keda na lesoni ena Joni, na ivola i Joni, Junior. Talanoa rogo levu ga ni marama oqo kai Samaria. Na marama ni Samaria. Emeni. Kila de sa kila kece na kena italanoa. Ena nona takoso voli mai o Jisu ena ilakolako me lako i Kalili, rau ga mai sota kei na marama oqo ena dela ni, ena yasa ni keliwai mai Saika. Eda kila kece na, eda kila taucoko tu na lesoni oqo. Sa da rogoca vakawasoma na kena italanoa. Na ka ga au via kauta mai kina na vakasama oqo, meu biuti keda ga kina, meu mai vakacavara kina na ulutaga oqo ena loma ni vula eda sa qarava tiko mai kina, meu mai vakadaberi kina kei na ka e rawa ni cakava na Kalou mai na dua na dela ni gauna o tu kina, se dela ni vanua o tu kina. Me qai kauti iko mai na Kalou, me mai vakadaberi iko e dua na vanua o a sega ni namaka me biuti iko kina na Kalou, me vakataucokotaki kina na nomu bula. Takoso tu na marama oqo ena veigauna, ni gauna ga e raici koya kina o Jisu, sa kila sara tu ga o Jisu e dua na leqa sa tu qo. Emeni. Na leqa oqo, Baleta ni se tu sara tu ga i macawa na siga. Katakata sara tu ga na siga, e lako tu na marama qo lai via taki wai. Na gauna ni taki wai, na mataka lailai, na gauna se rurugu kina siga. Dua na mai vei keitou, sa viavia, keitou qai vaya, sa dutudu vaqo, sa vaka e majiruku. Emeni, e? Rairai dua na majiruku sa tiko ya. Me lako tu mai loma ni katakata ni siga, me qai mai taki wai. E lewa tiko na tani na majiruku ya. Emeni. Baleta ni gauna e lako mai kina na gauna donu ni taki wai, sa rogo vosa tu ga na marama qo ena veigauna. E? E kaseti, e vosataki, e biliraki, e beci. Baleta ni ena history ni nona bula na marama qo sa dau raici sobu tu. Sa vinaka cake vua me qai dau lako tu ga mai na loma ni siga levu me mai taki, ni sega ni dua e vakasosataki koya. Baleta ke lako mai na mataka lailai, sa na topic tu ga ni veitalanoa o koya mai vei ira na marama. A dau vinaka tu ga kina ya, me qai dau lako ga mai na siga levu. Ko na lako mai na siga levu ya, a lako tale ga ena gauna na Turaga o Jisu, rau sota sara ga ena gauna ya. Sega ni ka wale na nona takoso tiko o Jisu. Sa vakarautaka tu o lomalagi na gauna ya mo rau sota kina. Sa lako na veitalanoa, sa toso na veitalanoa, me yacova na gauna sa kila ga mai kina na marama qo. Na cava kece au tukuna tiko ni qo, sa sega ni dua na vanua au cila rawa kina. Ka kece ga au tukuna tiko ni qo, sa kila kece tu ga mai o koya na ka baleti au. Sega mada ga na nona itakitaki, e via solia tiko vei au na wai, na wai. Emeni. Io, oya na ka e raica na nanuma vakatamata. Ia na ituvatuva ni Kalou sa tu oti tu. E tukuna na iVola Tabu, o koya e qai biuta tu na nona itakitaki, a cici na koro. Ni gauna sa vakamatatakitaka kina vua o Jisu, e lima oti na watimu, kei na nodrau tiko vata oqo e sega ni watimu. Sa kila sara ga kina na marama oqo, sega tale dua na ka, au sa cici sara ga ina koro. Me lai tukuna vei ira ina koro. Ia na ka au qai vakasamataka toka na noqu vakarautaka tiko na lesoni oqo, qai vaqo. Ena rawa vakacava vei ira na lewe ni koro me ra vakabauta na marama oqo ena itukutuku e via lai kaya tiko yani vei ira? Baleta mada ga na history ni nona bula e sega tu ni vinaka. Gauna e qai biubiu kina na marama ya, sa lako vata tale ga kei koya na Yalo ni Kalou. Ni gauna e qai lai tukuna kina vei ira ena koro, au kila ni Mesaia keirau sa sota tiko. Sa vakamacalataka kece sara ga o koya vei au na veika kece ga au, noqu bula, na noqu history ni bula, sa vakamacalataka vei au. Na lako mai da lai raici koya. E sega tale ni qai dua e vo, sa ra gutu, sa ra lako cici vata kece sara ga mai me ra mai raica na Gone Turaga o Jisu. Kau via kaya tiko ena yakavi ni siga nikua oqo, ra veiwekani, soqosoqo lotu. Kakua ni dau beci iko. Kakua ni beci iko ena yakavi ni siga nikua. Draki ni bula o sotava tiko, so na gauna o sa via viritaka na itavelu. O sa nanuma o sa tamata malumalumu. O sa nanuma o sa tamata ivalavala ca. Kakua ni beci iko ena yakavi ni siga nikua. Na Kalou e rawa ni vakayagataka e dua na ka beci, e dua na ka malumalumu, me vakaraitaka kina e vuravura na nona cecere kei na nona lagilagi. E vakayagataka na marama biliraki qo, na marama beci qo, na marama dau biligi wasoma, me loma ni Kalou ina loma ni nona koro. Me dewadewa ni lomana vei ira sara ga na wekana. O ira ga na wekana era dau vakalialiai koya tiko. Qai tukuni Jisu tale o koya vei ira me kauti ira mai. Emeni. Ena yakavi ni siga nikua, na ituvatuva tu ni Kalou mo na vakalougatataki. Na ituvatuva ni Kalou vei ira na kai Samaria ena siga me ra vakalougatataki. Mai vua sara ga na marama oqo qai vakayagataki koya na Kalou. Emeni. Iko dabe tiko ena yakavi ni siga nikua, e rawa ni vakayagataki iko na Kalou ena vuku ni nona cakacaka. E rawa ni vakayagataki iko na Kalou ena nomu yasa ni vale. E rawa ni vakayagataki iko na Kalou ena nomu vanua ni cakacaka. E rawa ni vakayagataki iko na Kalou ena nomu koronivuli, se na vanua cava ga o veimaliwai kina, mo tukunikataka na vinaka ni Kalou. Emeni. Mo tukuna yani na itukutuku qo. 40 na pasede sa vo tiko. Me yacovi vuravura. Sa vo tiko 40 pasede i vuravura. Me yacovi vuravura na vosa ni Kalou. Emeni. Sa vo e 40. Sa oti, sa oti 60. Plus 40 percent sa toso tiko. Tiko na nomu itavi, tiko na noqu itavi. Ena nodaru tukuni Jisu tiko yani na veisaqata ni bula edaru tiko kina. Kakua ni raici iko sobu ena yakavi ni siga nikua, na veiwekani. Soqosoqo lotu ena yakavi ni siga nikua. Dabe tiko ena yakavi ni siga nikua. Na Kalou veivakayagataki iko. Rusi Cakaunivalu naba 2, rawa ni veivakayagataki iko na Kalou. Haleluya. Haleluya. Tavale Pa John, e veivakayagataki iko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Brother Samu mai muri, e veivakayagataki iko na Kalou. Brother Patis, e veivakayagataki iko na Kalou. Haleluya. Ena ivakataotioti ni gauna sa da lako tiko kina. Kakua ni raici iko sobu. Raica cake tiko ga na Kalou oqo. O ka tekivuna na ilakolako oqo ena tinia tale ga. Turaga, keimami vakavinavinaka ena bogi nikua. Na veisei lekaleka keimami veiwasei kina. Ni keimami vakavinavinakataka tiko ga na nomuni loloma ena nomuni lakolako keimami lako tiko kina oqo. Turaga, ena dua na gauna ena cava na ilakolako. Ena cava vei kemuni na ilakolako. Sa na sega tale ni dua na gauna ni vakaulubale na Kalou. Na vuravura ga keimami tiko kina oqo, keimami sa rawa ni cakava kina e dua na digidigi. Baleta ni sa na ligai keimami, sereki keimami, sa sega tale ni dua na gauna ni veivutuni se digidigi. Sa kena vuravura ga ni se tiko na icegu ni bula, keimami sa rawa ni cakava kina e dua na ka. Keimami sa rawa ni cakava e dua na vakatulewa na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na marama oya. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na turaga oya. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na cauravou oya. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na goneyalewa oya. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ena bogi edaidai. Me lutu ki na keda qele dina, me veirau 60 eso. Ena yakavi ni siga nikua Turaga, vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Haleluya. Keda ni rawa ni tu cake vata kei au. Bera ni ratou liutaki keda tiko yani na sere, na matasere. Sureti keda tiko na yakavi nikua. Sa rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Sega ni vakacalaka na nomu tiko na yakavi nikua. Haleluya. Sega ni vakacalaka na vosa ni Kalou vakarautaki me noda na yakavi ni siga nikua. Kakua ni o beci iko. Kakua ni o tukuna, sega. Sega vei au na kila. Sega vei au na kaukauwa. Au gone wale ga. Sega ni matata na noqu vosa. Na Kalou sa vakarautaka tu na veika e baleti iko. Noda ulutaga tiko na loma ni vula oqo, na tuvatuva ni Kalou, mo rawa ni o sautu kina, mo rawa ni o tiko vinaka, mo rawa ni o vuavuai. Na nodaru vinaka e tu ga vei Jisu. Haleluya. Veisureti tiko vei keda, ni laga tiko vei keda na sere na yakavi nikua. Haleluya. Haleluya. Jisu noqu Kalou. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Vakasinaiti au meu kaukauwa ka qaqa. Haleluya. Haleluya. E veisiga kece ga. Jisu noqu. Haleluya. Jisu noqu Kalou. Haleluya. Sa i kemuni Vakasinaiti au. Na vanua o tu cake tiko kina, dolava tiko na yalomu, dolava tiko na yalomu. Vakatara tiko na Yalo Tabu. Vakatara tiko na Yalo Tabu. Haleluya. Na vosa ni Kalou sa rogoca. Vakadeitaka ni sa kacivi iko. Haleluya. Haleluya. Na nomu talairawarawa ki na nona vosa. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu na nomuni vosa. Haleluya. Vakasinaiti au. Vakasinaiti au. Meu kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece. Na ilumu me drodrovi iko mai na burabe levu, mai na burabe laba ki na qeteqete ni yavamu, me vakasinaiti iko. Haleluya. Haleluya. Vakararama ki na nomu sala. Rarama ki na nomu sala. Haleluya. Vakatara, vakatara tiko na Yalo Tabu. Vakatara tiko na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni. Haleluya. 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 Vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya. Da taura mada ga e dua na gauna oqo meda vakavinavinakataki koya kina na vosa ni Kalou sa rogoca na bogi nikua. Vakadeitaka tale na tukituki tiko ni Yalo Tabu ena mata ni yalomu. Haleluya. Vakadeitaka tale vei iko ni o na rawa ni vakayagataki iko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Haleluya. Na vanua e sa biuti iko tiko na Kalou, nomu koronivuli, nomu vanua ni cakacaka, na rara ni qito o qito kina, na matatimi o lewena. Haleluya. Na veivanua, nomu loma ni matavuvale. Haleluya. Vakatara na Kalou na vanua oqo mo vakayagataki iko kina. Haleluya. Kerea ga vei koya, kerea vei koya na nona veivakayalomatuataki ki vei iko, me solia vei iko na kaukauwa na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Na yakavi nikua. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Yaco tiko na veitabaki. Yaco tiko na veimasulaki. Haleluya. Mai. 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 Kemudou na matasere kerekere. Dou. Haleluya. Vinaka vakalevu. Turaga, dua sara kila iri au. Haleluya. Dua na yabaki vinaka vei keda na isoqosoqo lotu. Haleluya. Dua na yabaki vinaka ni vuavuai. Dua na yabaki vinaka ni tubu. Haleluya. Ni lako tiko na tubu, lako tiko na vuavuai. Ena tiko vata kei na bolebole eda lako curuma. Haleluya. Me nomu isasabai tiko na vosa ni Kalou. Me nomu iyaragi tiko na nona Yalo Tabu. Me kabasi tiko ni nomu bula. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Jisu na nomuni veivakararataki tiko. Jesus. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Jesus. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Haleluya. Oh, veilagiti tiko na yacamuni. Oh, vosa vinakataki tiko na yacamuni, Jisu. Oh, haleluya. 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 Help my will to crumble. Hallelujah. Oh Lord, thy cost be great, I work for you. Vakayagataki au. Jisu, vakayagataki au. Laveta na ligamu. Laveta na ligamu kei dina. Ke dina nomu vosa ni yalayala oqo. Vakayagataki iko Turaga. Vakayagataki au Turaga. Kei nomu vosa ni yalayala oqo vata kei au. Haleluya. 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 Sa matua tu na were. Sega na tamata me ra lako lai tatamusuki. Haleluya. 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 Kakua ni o beci iko. Kakua ni o beci iko. Na Kalou e rawa ni vakayagataki. Na Kalou e rawa ni. Na ka beci sara e rawa ni laveta na Kalou. Haleluya. Me vakatetei tiko kina na nona kosipeli. Ena ivakatawa. Vakayagataki au. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Haleluya. Dua sara ni laivi au. Ke tu dina, ke tu dina noqu itavi vei kemuni. Ke dredre na sala. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami vakamuduo, vakamolimoli ki na nomuni loloma kei na nomuni vosa. Vakananumi keimami tale na yakavi vinaka oqo, Turaga. Ena nomuni tuvatuva kei na nomuni vinakata, Turaga, mo ni vakayagataki keimami ena vakataotioti ni gauna oqo. Me keimami rawa tamata vuavuai, me keimami tamata kaukauwa ka qaqa tiko. Me keimami kakua ni guce se yalolailai ena dua na gauna baleta ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Keimami sotava na dredre ena vuqa na gauna, na bolebole ni bula, na uakelitoni eso. Haleluya. Ia keimami nuidei na yakavi ni siga nikua, ni ko ni vakadeitaki keimami tale na Kalou ena nomuni vosa. Ni yawa na isulu keimami tokara, ko ni voleka duadua ki vei keimami. Ko ni vinakata me keimami tamata qaqa ka kaukauwa. Haleluya. Me keimami matanataki kemuni ki vei ira na tawa vakabauti kemuni na Kalou. Gauna bolebole keimami tiko kina oqo, ko ni vinakata, Turaga, mo ni vakayagataki keimami. Me keimami ligamuni ka yavamuni ena kena vakatetei na nomuni kosipeli kei na qaravi na nomuni cakacaka. Ni vakabula yalo me lesu vei kemuni. Me kakua ni dua e rusa. Keimami rawata kece na bula tawamudu. Haleluya. Keimami sa vakavinavinakataka dua na yabaki ni bolebole ki vei keimami. Soqosoqo lotu ena Fountain of Praise. Mai vei koya e qase sara, ki vei koya e gone sara. Haleluya. Ni ko ni na vakamatatataka ki vei keimami. Sa tu na neimami itavi. Ni ko ni vinakata mo ni vakayaragitaki keimami kina. Keimami qarava kina na nomuni cakacaka. Vinaka vakalevu na vosa ni Kalou. Rogo vei keimami na bogi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti ki na nona bula. Na kena vakadewataki vakamatata na nomuni vosa e bula, e gata, mucu na seluwa batirua. Nona matavuvale, nona cakacaka, na nona sasaga kei na nona gagadre ena veisiga ko ni kila vakamatata. Ni bera ni keimami dolava na gusu i keimami, Turaga, ko ni sa kila oti tu na veika e rauti koya. Sa vakavinavinaka tiko ga na Kalou, Turaga, ni ko ni na sotavi koya vakaidina. Turaga, na kena vakatetei tale tiko ga na nomuni cakacaka ena veiqaravi e veiqaravi kina, Turaga. Me na dau levu ena wasea ka levu tale ga ena taura. Maroroya, Turaga, nona ivotavota me vaka ko ni sa kacivi koya tiko kina na Kalou. Haleluya. Vei ira na luvemuni era tu cake e matamuni, ko ni kila vakamatailalai na nodra bula kei na nodra ilakolako na veisiga na Kalou. Sa vakavinavinaka ni ra talairawarawa ki na nomuni vosa. Na yakavi ni siga vinaka nikua ra kalawa cake mai, Turaga, na nodra vakabauta. Na tikina sa ra kukube kina na bogi ni siga vinaka nikua, ni ko ni na vakamatatataka sara vei ira mai na nomuni Yalo Tabu, Turaga. Haleluya. Me na buebue tiko na mata ni yalodra. Haleluya. Me ra na tu cake tiko na qaqa kei na dei. Me na vakayagataki tiko kei na nomuni cakacaka na Kalou. Vinaka vakalevu sara na bogi ni siga vinaka nikua vei ira na dabe sobu tiko mai ra. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra sasaga kei na nodra gagadre na Kalou. Ni ko ni na sotavi keimami vakatautauvata tiko kina ena nomuni loloma na Kalou. Vinaka vakalevu iratou na matasere, na veisere eratou lagata tiko ka digitaki me sere tiko vei kemuni na Kalou. Keitou sa masu vakavinavinakataki na taledi. Haleluya, ko ni sa veivakavutuniyautaki kina ki na nodratou bula. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakaiyadrautaka tiko, Turaga, na cakacaka ni veiqaravi era sa vakaitavitaki ira tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Vakarau me keimami na veisukayaki yani. Loma ni macawa tu e matai keimami, keimami sega ni kila. Kemuni ko ni sa lesuva oti mai. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga ni dua na Kalou dau loloma ena viribaiti keimami ka liutaki keimami tiko, Turaga. Na maroroi keimami mai na sasaga ni vu ni meca kei na ca kece ga. Keimami na qarava rawa vakavinaka neimami itavi sa tu ena macawa oqo. Haleluya. Ni ko ni na veiliutaki tiko kina na Kalou. Vei ira era sega ni rawa mai na bogi ni siga vinaka nikua ena vuku ni osooso vakacakacaka, Na tauvimate beka na Kalou. Sa masu ni ko ni na talevi ira, sotavi ira na vanua ra dui tiko kina na Kalou. Vei ira ra sema tiko mai na biau livaliva na Kalou, me sa na nanumi ira tale ga vei kemuni na bogi ni siga vinaka nikua. Me keimami vakaivotavota vata tiko na nomuni loloma. Keimami qai masu, sega sara na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka iVakabula e dina duadua. Haleluya. Vinaka vakalevu. Lululu vei koya tiko na yasamu mawi, yasamu matau. Sa suka tiko vei keda na noda soqoni ena bogi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu. Noda lolo sa vo tale oqo e 14 na siga, e? A mai cava oqo e vitu na siga, tomani tale tiko ena loma ni rua tale na macawa sa tu oqo e matada. Nuitaka ni da na vakaukauwa tiko. Haleluya. Vakaukauwa tiko, e? Emeni. Vinaka vakalevu. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona, ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora. Ena vakasauri na nona lagi ni talevi au. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Oh, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli, ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Io, vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Hey. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Yeah. Ni sa soli na ka e nona. Ena vakayacora. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Sauri, yeah. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Oh, yeah, ena sauri. Talevi, ena vakasauri. Na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli, ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa. Ena vakasauri na lomalagi ni talevi au. Ni sa soli, ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora, dina ni nona vosa.